si tergeletak. Ah, Tuhan menopang tangannya. Tuhan, hey. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang, tiap hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, ah, Tuhan menopang tangannya. Tangannya, oh, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Hehe, ayo. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang, bab hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, oh, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, oh, tangannya. Hehe. Sebab Tuhan menopang tangannya. Haleluya. Apabila dia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Sebab Tuhan menopang tangannya. Begikenlah toto kami, o Jahwe. Begikenlah toto kami, anakNdu. O Tuhan, ingan ku Sion, rasa lalap olami aku bene. Perbahan Kam Tuhan, si nantang geluhku, kelengi ras pulahi bas dosa e. Begikenlah toto kami, o Jahwe. Begikenlah toto kami, anakNdu. Sipuji Tuhan i bas kegeluhenta, perban perkuah ateNa man banta. Toto ku lebe-lebendu. Aloken min Tuhan, aloken min Bapa. Kami kerina anakndu, Bapa. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. O Tuhanku, ingan kucicio, rasa lalap ola min aku bene. Perbahan Kam Tuhan, si natang geluhku, lelegi ras mulai bas dosa e. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. Sipuji Tuhan i bas kegeluhenta, perban perkuah atena man banta. Isasap kena kerina dosa manusia, alu darehna i Uruk Golgota. Reh kami Tuhan, reh kami Bapa. Ersimpung ertoto ku lebe-lebendu. Aloken min Tuhan, aloken min Bapa. Kami kerina anakndu, Bapa. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. Sipuji Tuhan i bas kegeluhenta, perban perkuah atena man banta. Isasap kena kerina dosa manusia, alu darehna i Uruk Golgota. Reh kami Tuhan, reh kami Bapa. Ersimpung ertoto ku lebe-lebendu. Aloken min Tuhan, aloken min Bapa. Kami kerina anakndu, Bapa. Begikenlah toto kami, o Jawe. Begikenlah toto kami anakndu. Begi Begikenlah toto kami, o Jahwe. Begikenlah toto kami, anakNdu. Mari sibenahi persikapenta. Liturgita sendah, liturgi Minggu Trinitatis, ntah pe Minggu M. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sidengkehken momo. Momo, tanggal 14 bulan 6 tahun 2020, kebaktin Minggu tanggal 7 bulan 6 tahun 2020, sektor sada. Rumah Bapa Paulus Meliala, si pulung 12 kalak, kolektena 26.000. Rumah Diaken Nande Ando, si pulung waluh kalak, kolektena 30.000. Rumah Bapa Tasya Purba, si pulung 22 kalak, kolektena 56.000. Rumah Nande Handa, si pulung telu kalak, kolektena 10.000. Enda momo i bas minggu si sendah. Meriah ukurta pulung bas mengketi kebaktin Minggu Trinitatis enda, e me minggu i ja gerejanta ngejapken keleng ate ras pengarak-ngarak Dibata arah pengidahta kerna Dibata si telu sada, e me Dibata Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Minggu enda iajuk kita ngejapken kiniersadan Dibata alu nehken padanna si ibenaken arah Dibata nepa doni enda ras isina seh ku karya keselamatenna arah Tuhanta Jesus Kristus, ras bage pe penemani Kesah Si Badia seh ku pendungi jaman. Rende kita sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 308 ayat 1 ras si peteluken. Mari sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus Tuhanta, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi aku kuendesken kap puji-pujinku man bandu. Kubahan me persembahenku man bandu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken, sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten, Tuhan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta, ibuat i bas Kitab Ende-endenta nomor 348 ayat 1 seh 3, ipandu song leader ras organista. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. ItalukenNa kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenNdu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami, o Tuhan, gegeh ras kepentarenNdu kap, si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ras kita rende ibuat i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat 1 seh 2, ipandu song leader ras organis. Mari sura puji Tuhan. sadalah ukurta e, pujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita kerina. Ngadi-ngadi, kupuji Kam Tuhan, bas kerina pergeluhen. Ersurak meriah, kusungkun i bas Kam. Terpuji Tuhan, rasa lalap. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Dibata e i bas kegeluhenta? Mari sirenungken i bas paksa teneng. Paksa teneng enggo dung. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta, si buat i bas Kitab Ende-enden nomor 417 ayat 1 seh 2, ipandu song leader ras organis. Berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasuppenna ngerembakken diri man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhna, janah Kusuratken me ku bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Si penangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta si buat i bas Kitab Ende-enden nomor 423 ayat 1 ras 3, ipandu song leader ras organista. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Ogenta ibuat i bas padan si ndekah nari, Amos 5 ayat 6 seh 14. Amos 5 ayat 6 seh 14, iogeken kami jenda nari. Pendilo gelah jera. Dahilah Tuhan, maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia, maka meseng ibahanNa bangsa Israel. Meseng me anak kuta Betel ipan api e, janah ise pe la ngasup nimpetisa. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndempasken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si njadiken bintang-bintang, Bintang Kartika ras Bintang Timur. IsalihkenNa kegelapen jadi suari, suari jadi berngi, ilebuhNa lau lawit, jenari iamburkenNa ku doni. GelarNa e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenNa, benteng-bentengna irandaskenNa. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhuna i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lo anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak bujur itindihndu, ngalo duit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak pantas, sabap paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam, bagi si ikatakenndu rusur. Seh jenda ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, igejapken kami keleng ateNdu kap Tuhan si nemani i bas kegeluhen kami. Maka seh pe i bas paksa enda Tuhan, patankenndu denga kami Tuhan, guna ngikuti kebaktin online enda Bapa. Bage pe Tuhan kemahenNdu si dem alu kekurangen enda. Kam Tuhan, si nusurken Kesah Si Badia Bapa, segelahna kataNdu pe si turiken kemahenNdu enda Bapa, sentudu ras peratenNdu saja. Reh Kam ku tengah-tengah kami, Bapa, ibenaken kami kebaktin enda, pemenana seh pe pendungina, Kam Tuhan, si njayamsa. I bas gelar Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Bahan khotbahta si seh i bas paksa enda ibuat i bas Matius 12 ayat 15 seh 21. Matius 12 ayat 15 seh 21, ogeken kami jenda nari. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Jesus sura-sura kalak Parisi e, lawes IA i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari. Nterem kalak ngikutken IA, ipepalemNa kerina kalak si penakiten. Jenari ipersingetiNa gelah man ise pe ola ituriken kerna IA. Si enda jadi gelah seh kai si enggo ikataken Dibata arah Nabi Jesaya, nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih. Ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-ilep la inimpetina. La ia erngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e, janah i bas ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen." Seh jenda ogenta. Syalom. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan, erpengarapen kami maka i bas paksa enda, maka kam kerina lit i bas kejuah-juahen, meriah ukur, bage pe dem alu semangat. Aminna pe i bas paksa enda, kita lenga banci pulung i gerejanta enda, tapi tetap terpuji gelar Tuhan, banci denga kita ngaloken kerna Berita Si Meriah enda, aminna pe secara online. Tema si seh man banta i bas paksa enda, emkap persuruhen pilihen Dibata. Ise kin setuhuna persuruhen pilihen Dibata enda? Mungkin jadi sedekah enda kita erpengakap maka persuruhen pilihen Dibata enda mungkin hanya serayan Tuhan saja, mungkin hanya pendeta. Tapi i bas sehna temata i bas paksa enda, tangkas ituriken i bas 1 Petrus 2 ayat 9, banci siogeken sekalak-sekalak, e me isina, kerna persuruhen pilihen Dibata e, emkap anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata e labo hanya serayan Tuhan, tapi kita kerina. Kita kerina anggota gereja GBKP enda. Janahna selaku persuruhen pilihen Dibata, tentu lit tugas ras tanggung jawabna. I bas 1 Petrus 2 ayat 9 ndai pe tangkas iturikenna, maka selaku persuruhen Dibata, Kita harus meritaken kerna perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo mulahi kita i bas ingan si gelap nari, janah maba kita ku ingan si terang. Sada hal si luar biasa kuakap. Sope denga pinakit COVID-19 enda reh ku negarata. I bas perpulungen jabu-jabu, piga-piga kali sibahas mengenai IT. Situhuna i bas paksa e, turah penungkunen i bas pusuhku. Engkai maka IT e ibahas? Sementara sedekah enda, enggo erpuluh-puluh tahun dekahna kita hidup berdampingan dengan IT. Tapi engkai maka kembali ipersingeti? Kepeken lit ate Tuhan, maka seh, maka i bas PJJ-ta ibahas kembali mengenai IT. Seh me i bas paksa enda, enda kepeken ate Tuhan. I bas paksa enda, kita harus berdampingan dengan IT. Segala sesuatunya dilakukan melalui IT. Kalak si erdahin i rumah nari secara online. Anak-anak sekolah erlajar i rumah nari, e pe secara online. Kalak si erbinaga, mulai pedagang kecil seh pengusaha si besar, e pe secara online. Bage pe kita i bas paksa enda, guna memenuhi kebutuhan rohanita, kita beribadah secara online. Banci sibayangken, adi la lit IT enda ndai, uga nge akapndu kegeluhenta paksa enda. Tapi Tuhan nehken keleng ateNa man banta. Sope denga sidalani kiniseran si arah lebeta, kita sudah dipersiapkan Tuhan. Segelahna ngasup kita ngelawan kiniseran e. Tuhanta sangat luar biasa. Ia la nadingken kita, tapi tetap itegu-teguna, itumpak-tumpakna kita, gelahna ngasup kita ndalani kegeluhenta. Bage pe Tuhanta Jesus Kristus, Ia reh ku doni enda, ncidahken perukuren ras perbahanenNa sipenggejapen. Ertina, Tuhanta Jesus Kristus, Ia reh labo terjeng mere kata pergegeh saja. Tapi icidahkenNa arah perbahanenNa, Ia nampati nehken kekelengen, bage pe nelamatken kita manusia. Enda me si jadi tugasta selaku persuruhen Tuhan. Harus kita ngasup musi perbahanen Tuhanta Jesus Kristus. I bas kegeluhenta enda ernanam min kita man teman sekelewetta. I bas khotbahta ndai, i bas Matius 12 ayat 15 seh 21. I je iturikenna kuga perbahanen-perbahanen Tuhanta Jesus Kristus jadi sekalak persuruhen Tuhan. Aminna pe i bas paksa si e, melala kalak Parisi si rate nembeh, ndarami kesalahen-kesalahen Tuhanta, segelahna banci Tuhanta e ibunuh. Tapi Tuhanta si erkuasa, la icidahkenna kuasana. Tetap ia meteruk rukur. Tetap idahikenna dahin-dahin si enggo iampeken Tuhan. Ipepalemna kerina kalak si penakiten. Tetap ermedi ate, nehken kekelengen man kalak si lit i bas paksa kiniseran. Keberadaan Tuhanta Jesus Kristus e tuhu-tuhu ernanam man kalak Jahudi. Enda me jadi contoh man banta. Selaku kita persuruhen Tuhan, aminna pe melala rintangen-rintangen si hadapi kita, harus tetap sidalanken dahin-dahin e. Tuhanta saja ngenanami kiniseran, ape ka kita manusia, itu sudah pasti. Banci saja i bas kita nehken kebujuren, melala kalak si rate nembeh. I bas kita nuriken kebenaren, segat ate kalak. Kalak si bage rupana enggo pasti lit, sebab i bas ogenta ndai pe hal si bagenda ka si inanami Nabi Amos. Tapi ula kita mbiar, sebab kai nina Tuhan, I bas Amos ndai tangkas kal iturikenna. Mari sioge ulihi i bas Amos 5 ayat 7. Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndempasken kebenaren ku taneh. Silanjutken i bas ayat 11 bagian B. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanndu peken anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Enda me ukumenna man kalak si jahat, si atena ngolang-ngolangi dahin persuruhen Tuhan. Jadi ola kita mbiar, sebab Tuhanta tetap nemani kita, ijagaina kita i bas si jahat nari. Tole nari, selaku kita persuruhen Tuhan, adi la sidahiken dahin e, pasti lit kang hukumenna man banta. Bagi anak sekolah, adi suruh guruna ia ngerjaken PR i rumah, la idahikenna, pagi ia masuk sekolah, pasti hukum guruna. Bage kang kita selaku persuruhen Tuhan. Banci jadi i bas kegeluhenta enda, melala perbeben si harus ihadapi kita. Banci saja rehna arah pinakit, anak-anak la bagi ukur, la sada arih i bas jabu. Mungkin saja perbeben si reh e tumpang tindih, maka la kita ngasup ngelakoken dahin-dahin bagi si ngena ate Tuhan. Bahkan jadi sinden ka bagi temanta si la ia aktif, labo ia ku gereja, ku gereja, PJJ pe lang. Tapi sinen lebih senang kegeluhenna asangken kita siakap. Sebab e terjeng si idah matata saja, labo si nanami. Sebab kai nina Tuhan? I bas Amos 5 ayat 6, "Dahilah Tuhan maka kam nggeluh, adi lang, desken api si gurlah me Ia." Bas Tuhan ngenca lit kegeluhen. Jadi ola kita mbiar i bas rehna perbeben-perbeben i bas kegeluhenta. E erbanca kita tambah erdewasana. Lit ate Tuhan man banta i bas kegeluhenta menjadi lebih baik. Sebab i bas invokasiota pe, e kerna pertoton Nabi Juna. Nabi Juna sekalak persuruhen Dibata, tapi la idahikenna dahin e. I bas paksa e, Nabi Juna isuruh Dibata ia ku kuta Niniwe, perban i je melala kejahaten. Tapi lawes ia ku kuta si deban, erlayar atena ku Spanyol. Nilah atena i bas Dibata nari. Tapi kai kak si terjadi? I bas perdalanen ia erlayar ku Spanyol, reh me angin meter ras gelumbang si galang. Pecah me atena kapal e perban gelumbang ndai. Nembeh ate Tuhan. Rukur Nabi Juna e, perkara ia me maka terjadi si e. E maka mindo ia, maka ia ibenterken ku lawit. Maka situasi bage enggo mulihken membaik. 3 wari 3 berngi, dekahna Nabi Juna e ibeltek nurung. Ertoto ia mindo perkuah ate Tuhan. Mekuah ate Tuhan, e maka Nabi Juna e iutahken ku daraten. E perban kelengna ate Tuhan. Enggo pe kita nilah i bas dalanna nari, tapi peraten Tuhan tetap jadi. Adi je kin atena kita, i je tetap. Janah keselamaten e tetap man banta. Arah invokasiota ndai ngatakenca maka, selaku persuruhen Tuhan adi la sidahiken dahin e, lit ka hukuman si dat. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, mari si introspeksi dirinta. Seh ja enggo sidalanken peraten Tuhan e? Adi enggo sidalanken bagi si ngena ate Tuhan, tentuna sidatken kemalemen ate i bas kegeluhenta. Sebab kai nina Tuhan i bas Amos 5 ayat 14, "Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu-tuhu rembak ras kam bagi si katakenndu rusur." Adi tetap kita erdalan bas Tuhan, kita nggeluh. sidatken kesenangen. Labo terjang i bas doni enda saja, tapi Kerajaan Surga jadi kerajangenta. I bas minggu enda igelari Minggu UM. UM e me kinirsadan gereja-gereja si berfungsi untuk membantu kalak si paksana kesusahen, bencana-bencana alam ras si debanna. Seharusna i bas minggu enda sibahan me kolekte ekstra, tapi nginget situasita si bagenda la memungkinken, tapi erpengarapen kami segelahna kam kerina si ngikuti kebaktin online enda ibahanndu kari kolekte ekstrandu, segelahna penampat si kitik enda pe ernanam man jelma si membutuhken. Seh jenda kata Dibata enda, Tuhan si masu-masusa. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, i bas waktu si kentisik enda enggo ipakeken kami, Tuhan, guna megiken kerna kataNdu. Kam Tuhan si nuanken kataNdu enda i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelahna banci pe Tuhan erbuah i bas kegeluhen kami. Ngasup kami, Tuhan, ndalanken tugas-tugas ras tanggung jawab kami selaku kami persuruhen Tuhan. Segelahna i bas kegeluhen kami pe, Tuhan, ernanam man jelma sekelewet kami. Bujur Bapa, alokenndu pertoton kami enda, reh kami i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh paksana kita ngakuken kinitekenta, mari dage ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Marilah siendesken persembahenta, persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rikut ras pengakun keriahen ukurta bagi si iakuken Raja Daud i bas Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si nguji pusuh peraten dingen meriah iakapNdu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu, janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung si pepulung persembahenta, radu ras kita rende ibuat i bas Kitab Ende-endenta nomor 254, ayat 1 seh 2, ipandu song leader ras organis. Isuruh Dibata. Mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta, ertoto kita. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda enggo ipersembahken kami sada bagin man bandu Bapa. Kam Tuhan si masu-masu persembahen enda segelahna banci pe ipakeken guna perdalanen gerejandu Bapa. Bage pe Tuhan si tading i bas kami, Kam Tuhan ngajarisa, gelahna banci ipakeken kami Tuhan guna ncukupi kerina keperlun kami. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan i ja pe ringan, terkhususna nandangi ngawan gereja GBKP Rumah Bacang enda. Kam Tuhan tetap si nemani kami, iberekenndu kiniteken si paguh man kami Bapa, segelahna la celus kami i bas ndalani kegeluhen kami Bapa. Tambah tole pasu-pasundu kesehaten ras kejuah-juahen Bapa. Bage pe kerina pendahin ras usaha-usaha kami, segelah arah si e pe Tuhan maler pasu-pasunu ku bas jabu kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi perpulungen Tuhan si la tersinget gelarna, si lit i bas paksa sakit. Kam Tuhan si masu-masu tambar si enggo iseh man banta Bapa, gelah arah tambar si e pe Tuhan pulih kembali kesehaten ngawan perpulungenndu i ja pe ringan. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda. I bas paksa enda Tuhan, ietehndu kap Tuhan kai si terjadi i bas negara kami enda Tuhan. Virus COVID-19 enda Tuhan, la iangka kami, la ieteh kami Tuhan, kai harus silakuken kami. Tapi ngaku kami Tuhan, maka kami enda kalak erdosa. Ula kami iukumndu Tuhan alu pinakit enda. Tapi mindo kami perkuah atendu, maka iangkatkenndu pinakit enda i babo doni enda nari Bapa. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi kepala pemerintahan kami, presiden kami. Kam Tuhan si mereken kebijaksanaan, segelahna ngasup ia Tuhan, memerintah negara kami enda sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe Tuhan kerina serayanndu i ja pe ringan. Kam Tuhan si negu-negusa, segelahna kerina dahin-dahin si enggo iampeken Tuhan, banci ilakukenna sentudu ras peratenndu saja Bapa. Melala si harusna ipindoken kami Tuhan, tapi beluhen kap Kam mere asa nget kami mindo. I babo si e Tuhan, ampunkenndu dosa si enggo bahan kami, segelah metunggung kami katawari paksa pe ngaloken pasu-pasundu. Bujur Bapa, alokenndu pertoton kami enda, reh kami i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen, jenari iberena kegeluhen si mbaru man banta arah Jesus Kristus, janah tetap ipelimbaruina gegehta arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap ngusih perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpetuguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 287 ayat 1 seh 2, ipandu song leader ras organis. Pasu-pasu Tuhan ula kalupa. Mari dage, sibelasken pertoton Tuhan raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idul si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Berelah perukuren ras kinitekenta ipembelibarui Dibata. Alu bage ngasup kita njagai dirinta, bage pe njagai persadanta ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, elah si ngarak-ngarak kegeluhenta, erpalasken persadanta ras Kristus Jesus. Amin. Shalom man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pa pe kam ringan si ngikuti kebaktin online i bas minggu UM enda. Enda me kami serayan Tuhan si ertugas i bas wari Minggu enda. Tuhan si masu-masu kita mejuah-juah. Shalom man banta kerina. Kebiaken geluh enda si bayah si mesera i bas Tuhan seri idahna. Si perpangkat, si permakan, si musil bas merhaga i bas Yesus seri ergana. Tuhu perlu kita serpi adi nggeluh babo doni, adi ola e si penggurui. Si gegehi pe encari segedang-gedang wari, ola lupa Dibata si puji. Ola lupa Dibata si puji. Melala gia harta adi lupa man Dibata, harta doni la lit ertina. E maka pujilah Tuhanta, ula erleja-leja gelah sidatken pasu-pasuna. Gelah sidatken pasu-pasuna. Mari rende surahlah, puji gelar Tuhanta, maka dame segedang geluhta. Mari rende surahlah, puji gelar Tuhanta, maka dame segedang geluhta.